Omugusie. Kitariki kianda omutienyi okane omwaka bw'ekirubere n'emirongo ebere na inye na mange abere akoreka ime yense yaito ya Kenya stobe tokoranga nige mebasokano emenge abere yokorekana asechipara au na boigo nigo mwaziri oriotenenerete oborendi wai mekiture kindiki abere koraria risikoria mambia gochikoba omotimoko o Eid ul Fitr omwanchumurire on Dizzy TV ikaransa oikembe ngokomanya buna abere kagwatika kurwa kite chinsa chamambi wikira abono mugasirira nenkoro kwa Job Maangi no tokoba tokobwaterana na nere linda kwene kichibichechi na maliogi abera wikira asenchera iyo wikira nigakoro kwa Sara Momanye kwene kinkonyorora mangana ya wetira ase enchera Elia yomunwa wemanyererio nigo akoro kwa Lydia Mose ngora nande ase kageterige tambe mbingo bamanyinga kyabera gwatika ama yachinsa isano na ibere chabono mugaso. Mwanchumurelia on Dizzy TV nyoranga na bakwenda kutubwatia wetera ase mtandao yaito ya Facebook on Dizzy TV News Digital and Semeria ya YouTube on Dizzy TV News na wetera asumtandao yaito www.dizzytv.net asotonyora chinsa emerongo ebere nainye amatuko atano nabere ye wiki. Mwanchumurelia on Dizzy TV ama yeni kutoka chaka kurua ase county ya Nyamira ase kiombe kilia koleta amo abana boda boda barense yobo mubulia bwa boda Safety Association of Kenya BAK baba gutwara ege ikaro kikiabaga koleta amo abarai au abatenete boda ime county ya Nyamira no kwikiranwa anomoliki omonene wekyombe ekugia BAK ime yense cha Kenya Nehemaya Kinywa se baba gukwanira igoro chinchera obochori borabe bagokorwa nigo baba gochora ekamati eyo era gotenenera abocholi oburachi gokoreka chitariki emerongo ebere omotienyi ugatano no mu mwakoyo omuyega oboikiranu nabarai au abatenenete boda bakorawa na abali bakwamerelia ekirugokelia kyobonya kerogo na boigo ebirugo au ime ye county ya Nyamira asekerengo keria kyabarundi abechipigipigi bose bunamanyire buna boda Dominic Babu nigo baba gosaba abarai au chigotenena ase obocholi obukone kinga kora bale sesa chiabo asenchera yomorembe ase boigo yabakurali gubuna nigo abanyakirogo abechi stage au na obara bagwaka chikura ase obocholi obora chikoba omutienyi ogatano nomo. Uchaguzi wa Nyamira utaweza kufanyika siku ya tarehe 20 mwezi wa 6 na wanaopigania kiti cha uongozi wa kaunti wakiwemo ni candidate watatu. Tumeweza leo kuwapatia rasmi na kuunda kamati husika ama election board ambayo itaandaa uchaguzi huo na kuweka mikakati haswa ambayo itawasaidia wahusika hao kuweza kujitahidi na kugombea kiti bila kugombana. Kore meeting yanga 5 hours as service ya county commissioner mtoi wana muna chikura chigo chiwaku chiregister chigo chigotumiwa na muna wona election board ya rosi konye no mondo yo mobere ne election board ne ro waki chikura wona ere twaro sigendo bitanya ukorekana Nyamira je muna je candidate ndo je ne miuchiza ke last time muna voleti chikura gende ke tindochi ndo waka chikura the riders ne chairman je to motoligere libuya bari to ko boli chikura mutu wako musasa mochore kiongozi kera Nyamira yaito kera yabere maiga e board ne go itakire stage every fainga stage yenero eyeteyo na ndene kuchitana chikura asili tukore lero twanyole ndorunga ACC na bayo tunachikura igobona bokora amboye shortcut teyo tugaite bona una yachorirwe abantu abatoji kobeka machika umutolende umuntu ndebwensi ase Nyamira yaito bona gochotoji bakore bure obwetena abantu bito Nyamira road Nyamira south abanya ababo gitutu aba mazaba baligere libiye mora yora chikuchwa
kwani abantu bali bakwibera mu bodaboda Togosika busyo nigo engana erengete omoyega abose ebiro abagenwa bedini yegisala babiro gotwara via Ramadan Karim birabe bikwera ase obwango mono ase bono omwaziri boborendi bwemekiture Kindiki aberera korali buna litukolia mambi na liyo lirabe litukolio gochengera omoyega olia o Eid ul Fitr engana ekwene kinga buna nigo litukolia mambi lirabe lituko abantu bonsi barabe so mutimoko anemono bali abakoli emeremo be serikali asomoro bikanyamolo nigo kurukunga public holiday ase abarayi bege Islamu na boigo balia bege Kristo babere bagosabwa kobwaterana na boigo kwene kinga abegenwa babo ase chikanisa na boigo emiskiti kwene kibale nkomanya bale ase omorembe ase ngenjo nigo bale abantu baganaini ase amatuko onse na kwene kinga nebwenrete chinga kie chitobatakoranga nigo omoyega o Easter obago koleka na boigo omoyega o Ramadan obago kobanga abagino bonsi be dini ye bakoralia omorembe na boigo gutwa komenya ase obomo ase ngenjo bonsi nigo baraba Kenya elinde kwene kinga nkonyora bale amagendo na boigo kwegenderelia ase amagima abo. Msikiti ulikuwa ukivuja sana, lakini alijitokeza mtu akawa ni mwenye kufanya nini kushughulikia msikiti, na kwa sasa tunashukuru msikiti uko sawa. Tunajivunia kuwa kuna watu katika jamii yetu wanaweza pia kutusaidia kwa mambo ambayo kwamba yanatukumba sisi kama jamii. Hapa tuko hali mseto, kuna Waislamu na kuna ndugu zetu wa Kristo. Tuwaomba wazidi kuleta uwiano katika sisi Waislamu na Wakristo, kwa sababu nikubali nikatae, ndugu yangu Mkristo ndio jirani yangu. Yule ndugu yangu Mkristo akubali akatae, ndugu yake Mwislamu ndio jirani yake. Kwa hivyo hapa ni tukae kwa kupendana, tukae kwa kuhimizana, tukae kwa kuambiana, ni kwamba sote tumuomba Mwenyezi Mungu mmoja, ni tupendane tukitafuta akhera yetu ya kesho. Togosika busyo nigo enganabo igo erengete ogochengera kurwa Eid ul Fitr nigo omurayi bwense Dr. William Ruto aberera tabanga nigo serikali yaye erwete kwene kinga obwene mboro na boigo abakenya bonsi nkwenyorera bale amabaga abene alia aisaine anika yakwane techingaki alikora omoyega bugochengera omutimoko bose emarogoba area ya Eid ul Fitr last engaki eli bagochengera edina ase ensemo elia oyoburayi elia ya State House ase boigo abagakoralienga nigo serikali rachikwene kinga babiri bakorusia ebitango ebyabere bikwene kinga abakenya bandi ngo tugubare sikocinga kichiri bakonyora ebibandi rikwene kinga abakenya bonsi korwa as ebisaku na boigo chidini chionsi nkwenyorera bale obosibole bunalichi koliko tebanga nigo kero mukenya abwate obosibole bugo sasima edini eli aganetie kobera. Tulishatoa regulations. Kuna watu tu wajeuri wachache, sio wengi sana, wachache ambayo bado wanaleta ubaguzi. Waislamu, Wakorino, watu wa madhehebu zingine. But we will do what we have to do as government to make sure that every Kenyan can practice their religion with ya kwamba tunataka mtoto wa Kenya awe Muislamu, Mkristo, awe anatoka sehemu yoyote ya Kenya, wapate nafasi sawa, and that every child should be treated equally. Ile policy ilikuweko pale mbeleni imebidi tuibadilishe, and we have now concluded the policy documents, and from the beginning of May this year, in a few days from now, there will no longer be vetting for people who want to get IDs.
and I am going to be issuing Togoskabosio ase orobochiro gwechani nigo abantu batano nomo baba gusiria amagimabo ensemo area ya duka moja county ya Kericho maega yegari barenge ye probox utumana negari ye trailer unigari korwa asensemeria ya Kericho kogenda asensemeria ya Nakuru askolende chiabeta chigo tuomana asumu basokano omobe oyurete probox enkona chanua chinsemo ibere engana yabete kwirera abandi babo babiri kumnyokigwa asenya gitari asabagendrete konyora okorwaliwa nonyanga umubasukano yo kobete kwirera abantu abange gusiria amagima abo. Ilikuwa inakimbia pia trailer ilikuwa inakimbia in opposite direction. Imepata kufuta probox kama mita 70 hivi 70 meters. Na probox ilikatwa vipande viwili. It's like it was trying to overturn. So what happened, I think it went head on with that trailer, losing control, and it killed almost 7 people. I think myself plus the police officers which are around, we've managed to count like 7 bodies, and we managed to take 1 survivor to the hospital. Togoskabosio ase ingana egendrete imense icho ya Kenya erengete umugiro bw'abanyagitali oyobere kokoba asegeka kirege tambe nigo obosaba kogendrete koruwe kochia ase serikali na boigo ensemelia y'abanyagitali kuri gichinchira cyokugayana enganeye kagokwana ase chinsemo anigo omubunge olia o Embakasi Easter Babu Owino aberera gosaba serikali gotegerera ebirero by'aba Kenya na kwenekinga nkoruere chibesa chiri chiganeiri asenchira yokwenekinga ngosira bale abanyagitana kwenekinga ngochokora bale omugiro yobere kokoba aseka kirege tambe asabeta tabanga nale no bwende bunanike serikali ebwate ekerengo ekenege chibesa echi chiganeiri ase ogwakana abanyagitali asengencho nigo babere bagukinia ebirengo abiria abyebango enyoranga Babu Owino nere obete gakoralianga nachikobeka omuswada bosio bwebunge Elia enene Elia asumuswada bukugania ku mwaka isiko omwaziri Olia Bubochenu Susan na Kumincha. Kweli ulisema, Biblia inasema ya kwamba venye alisema ya kwamba baba anafaa awachie watoto wake urithi nzuri, good inheritance by investing. Si kweli? And the same Bible says in Matthew 7:9-11, Biblia inasema ya kwamba if your son asks for bread, do you give him a stone? And if a son asks for fish, do you give him a snake? Kwa hivyo watoto wako ambao ni madaktari wameuliza, wapatie samaki na wapatie mkate, wapatie pesa. Hii Kenya ina pesa. Hii Kenya ushuru uliongeza, saizi unapata pesa mingi. Hii Kenya ulienda nje ukachukua deni, tafadhali pesa saizi iko wapi? Kwa hivyo lipa madaktari ili watu wetu wasikufe pale hospitali. Ukienda katika hospitali watu wanakufa kwa sababu hakuna madawa, hakuna madaktari, hakuna matibabu. Kwa hivyo wewe kama rais, wacha kila kitu ambao unafanya, shughulikia wananchi wa Kenya. Na ifai utoke hii Kenya kama kuna shida hii Kenya. Si ni kweli? Skabosio maega yo komente kana kwebikoro by'ubwaramya na boigo obokebago asenyancha enene ya Indian Ocean bono nige serikali egenda tekubeka emeroberio au lenda kwenekinga abakegirwa na boigo ebibago nkwiriro bire ebitambukiro ebitindi kago kwana ase amaigerio abagakoleta abaliki au anse chinsemo chirie chibagakaine bose chikaunchire chire angene nyancha ya Indian Ocean omo motenene bose mo manager otenenerete oborendi wenyancha Bruno Usho atabanga serikali nitwirige tambukiro egetindi aseboigo abarali babakwegwa amaegerio igoro chinchira barabe bakuralia igoro yamangana alengete chinyancha na boigo chindoche imense cyo Kenya chinsemo chabe chikorokananga njira bachikoraliwa abuna ebwenderete elinde kwenekinga no nabantu bamenyeta sense mwelinko imanyibale amangana agendrete se chinyancha na boigo chinchira baraba kwegenderelia gwetera ase oborubi na boigo obotumiki bwa mache ali chinyancha ne chindoche au
Indian Ocean, where we're bordering or where we are part of. Because of what is happening in Gaza, we've had now resurgence of issues of piracy, and this is now giving us an immediate threat because of our national security. Almost all these counties have a ministry for blue economy. That already tells you there's a huge potential, but how much are we giving that information to the public to understand what is there in the blue economy and what it means? And that's why we have provided this opportunity for you to engage with the experts. We need to see a more in-depth focused reporting on blue economy and circular economy. The DG has promised, God willing, we could organize a sponsored trip for you guys to go in the... Ndekwegendereria nigo abaremi ase chinsemo ababere otaka gutumika chinchera chingeni cyokora oboremi na boigo obotugi asensemeria ya Trans Nzoia emanyekanete ase osimeki webituma na boigo oboni bwendagera elia yechibando nigo bonoiga abamenyi benseme ibano batakire okora obotugi buna enchera eyemo kwenekinga nkoenyorera bali endagera eisaine kaukwana sensemo elia ya Trans Nzoia omugavana we county eyo George Natembeya nigaba gatebanga nigo arachigosira ebitambokero byabamenyi bali batakira okora obotuki nako basigitenga kugenda okora obotuki nabo okora chinchira aho cyobolimi buna enchera ya moyo konekinga intubuna abakenya nkonyora tole endagera eisaine ase amatuko ale hosio ukulima wa kisasa. Na watu wengi sana wanataka hii kondoo hii kwa sababu ya nyama. Sasa mnajua namna hiyo. Hakuna siku mtakoza soko. Na hivi vitu inazaa kuzaa kweli kweli. Sasa mtakuwa malori takwenda kuja hapa kuja kubeba kondoo ikipeleka kwa soko. Tuondoe umaskini dunia. Yama namna gani? Na wala ambao mnapewa kondoo siku ya leo tafadhali mwachunge vizuri. Mimi najua napiga hesabu nasema mimi kitu naweka na inasaidia wengine. Sisi tunaombea governor ila agenda ambayo yako naye afanye nini? Aendelee. Sawa sawa. Si ni ukweli? Akienda kule mbele nyota yake ikimulikia yeye na atake kuingia ile ofisi nyingine yenye iko kule. Mwanchumurelia Ondizi TV oroboti urukurwa asensemo area ya Trans Nzoia ngobekera egesumali amanganama ya chinsa isano na ibere cyabono mugasore terane nkoro kwa Job Maangi no twabeto kubwaterana nere linde kwene kichibiche kiboigo na maliogi abera wikira asenchera yo wikira nigakoro kwa Sara Momanyi yone kinga nkonyorore amangana wetera asenchera yo muno imanyero nigakoro kwa Lydia Mose literane nkoro kwa Job Maangi na batakeire burigeria obuya imya Ndizi TV nabwo obwansu abumugusi.